Sami jamaah yang tiang muliakan dan hormati, dari awal malam pertama tu sampai mangkin niki malam kesiwaq, pelungguh tiang dapat ngiring berkumpul di rumah duka niki. Tujuan saq sangat mulia, tujuan saq sangat agung, dait tiang pelungguh sami endah, sekalipun tehadiah pahalen zikir, pahalen bacaan-bacaan Al-Quran saq baruq nike, ndeq yaq mengurangi nilai tabungan untuk pelungguh tiang jari bekal sangut lemaq leq akhirat. Nggih. Sehingga tiang pelungguh sami te, entah saq ngiring mangkin tau berkumpul leq malam saq kesiwaq niki te, bagian daripada yat bait pelajaran ya. Kafa bil maut, cukup mati niki sebagai mau'izah, sebagai nasihat leq pelungguh tiang. Almarhum niki sampun bareng dait pelungguh sami. Almarhum niki bergaul dengan pelungguh tiang, irup bareng tiang pelungguh leq gubuk dasan dusun niki dah. Mangkin sampun pindah. Maka cukuplah mati, cukuplah kematian niki sebagai peringatan leq pelungguh tiang, adeq saq ngiring sadar. Karena dua yang pelungguh tiang dapatkan malam niki, zikrullah wa zikrul maut. Iya, sampai anak dua niki doang. Jadi tiang pelungguh sami kerauhan dari malam pertama sampai siwaq malam niki araq dua pulih dah. Pertama zikrullah, kedua zikrul maut. Pertama ingat Allah, saq kedua ingat mati. Nah, ingat Allah niki berembe ta? Temandikan pelungguh tiang dalam berzikir maraq baruq tepimpin tiang pelungguh. Baik dengan lapas, dengan menyebut tiang pelungguh sami. Bahasa Nabi di dalam hadisnya dari laporan Imam Turmudi disebutkan bahwa afdaluz zikri la ilaha illallah wa afdalud du'a alhamdulillah. Seabdol-abdol siq temandikan eling, seabdol-abdol siq temandikan inget tiang pelungguh adalah la ilaha illallah. Afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Seabdol-abdol siq temandikan nyebut asma Allah, la ilaha illallah. Di antara secara umum, Bapak Ibu yang kami muliakan, selapuq niki bernilai zikir teh. Bacaan subhanallah, tasbih niki tang zikir lain pelai. Tahmid, alhamdulillah, zikir, huruf-huruf Quran saq sebungkul niki zikir lain. Tetapi yang paling afdol adalah la ilaha illallah. Muq iye yat ngiring pelueq. Nggih, iye yat ngiring pelueq siq pelungguh tiang. Aden saq napi, aden saq akhir umur pelungguh tiang bau lepas ruh sugul nyawe leq jasad niki dengan ucapan la ilaha illallah. Kembe temandikan pulih zikrullah malam niki tiang pelungguh? Mengingat Allah atas nikmatnya. Nggih, nikmat paican Allah Ta'ala di dalam Al-Hikam, Syarah Al-Hikam Ibnu Athaillah, Iqadul Himam. Syarah Al-Hikam Ibnu Athaillah disebutkan, di antara ruan paican Allah, keagungan nikmat Allah, nggih, niki adalah araq napi aran ni antara nikmat niki, nikmat ijad wa nikmatul imdad. Araq nikmat ijad, nikmat imdad tunin teparan. Nikmat tejarian jari manusia, nikmat tecukupan siq Allah Ta'ala. Jadi pelungguh tiang sekurang-kurang tau ucap alhamdulillah, bersyukur jok Allah Ta'ala, basen ulama tarekat, sekurang-kurang empat. Iye tau sebut asma Allah alhamdulillah ni. Paling kurang adalah pertama napi, bersyukur saq tejarian manusia, ampun inget jok Allah Ta'ala. Ande maq jari manok, wah, tak tegoro kata kadung ni, wah, wah, ni kita, wah, ndak jari manok dah. Ande tak jari sampi, ande tak jari bembeq, wah, em tekedah ya tekorbanan, wah. Nggih. Laguq tiang pelungguh sami jari manusia sekurang-kurang basen ulama adalah pelungguh tiang bersyukur tejarian te manusia. Ndeq jari saq lain-lain, ande maq jari rembaong, wah, tak tepelalah, wah. Nggih. Ah, niki wah laeq tuh helah, maq tak jari rembaong jaq. Muq bersyukur jari manusia. Ande endah jari lunge, wah, tak tekedah siq batur tekadu mancing. Nggih, minta ma belulu-lulu lunge ni. Nggih, ngenyeringan one, wah, tak tekedah bersyukur sekurang-kurang basen ulama tarekat adalah pertama pelungguh tiang bersyukur saq tejarian manusia tau zikir nyebut asma Allah. Pelungguh tiang bedait dait semeton jari, bedait dait sahabat, bedait dait kancen pade manusie te. Aden ndeq naraq celah lisan, aden ndeq naraq celah ladang pelungguh, aden ndeq naraq celah sungap pelungguh, bewade eleq haq tejariang siq Tuhan. Makhluk Allah Taala kadang-kadang ampure, mohon maaf zahir batin Bapak. Kadang-kadang leq gubuk ini ndeq asen laun tiang beruni biwih niki. Ngiring saq araq penganten dateng. Kan biase lamun dateng penganten leq sopoq bale, ini te bedelok mete nggih, intan jauq manok, jauq macem niki dah, kemalem meneno. Ah, nggih, napi istilah anu, merangkak tu ni teparan tiang, niki tebale tiang, oh, dateng jauq manok, jauq gule, jauq macem. Ya, rasa telat mete. Anu, wam tak lalu banyak pakai, oh, tak ya dari tulak ke ni, ni. Leq perjalanan nani tulak ke, angkaq itu nani tak lalu ni, berembe ruen penganten. Lamun maraq ruen tie cepeh-cepeh. Ndeq kaq jangke liwat pire kecamatan, leq kaq bait gubuk, bait kepanoqan uni, ndeq. Ah, niki ndeq ase, ni, biase ni ibu-ibu, biase ndeq taon tepawon, no, ibu. Nggih, nah, iye biase ndeq ase biwih beruni, ndeq. Eh, lamun saq cepeh-cepeh, mentie-mentie jalo, ndeq kaq liwat dusun, ndeq kaq liwat dese, lalu boyaq gubuk be mauq kaq 10 uni. Allah, tejuqan mokohan tan tejuqan ek. Anu manok potong mun jauq ni. Kurusan manok koyan, berembe melen menantu ni kudu lalu ruen jadi mentoaq endah cepeh-cepeh. Ndeq sadar tiang pelungguh sami. Nah, iye tujuan, ade saq sibukkan lisan, sibukkan ladang pelungguh, berzikir mengingat Allah. Ade ndeq naraq celah, ya wade makhluk ciptaan Allah Taala. Nggih, ndeq tiang pelungguh ndeq sadari kadang-kadang kelolosan lalu sungap pelungguh, ladang pelungguh, elaq di kita, kelolosan lalu kadang-kadang. Ini cele, ini aden ndeq naraq celah lisan niki yaq bewade saq tejariang siq Allah di Allah Taala. Maren tiang pelungguh, bewade ndeq tanu jari, ndeq merase metolah ruen ciptaan Allah Taala. Nggih, acem tade ne nyocok kance tie ni. Nggih, nie kan ndeq nyocok kance tie. Nggih, ndeq nyocok tie. Lang ya anak mame di tanine ni. Nggih, nggih, menggitah sebeng dengah. Nggih, mah terus keluar. Terus encelen tiang, nggih, nah niki. Dengan gawen saq bait dengan hak mame murun Arjuna ruen penggitan dengan. Hak nine murun bidadari, iye lamun kembe pelungguh tiang sewot ngepot bande heler wade-wade dengan dateng. Niki sami jamaah, aden ndeq naraq celah niki te. Sehingge tiang pelungguh sami bersyukur tejarian manusie. Paling ndeq iye ampun sadar dan pelungguh tiang mengingat Allah atas segala kebesaran nikmat Allah Taala saq baruq niki. Nggih, sengaq Nabi, "Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Nikmat Tuhanmu yang manakah yang kau dustakan? Hambe yang paran ndeq paicen neneq ni selapuq. Tiang pelungguh taoq bae bergerak hadir mangkin niki karena anugerah Allah itu, karena nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Terus kan pelungguh tiang saq kedue tetep sebut asma Allah, berzikir kepada Allah Taala, eling jok di Allah Taala, baosin kalimat tahmid alhamdulillah, bersyukur atas paice niki adalah pelungguh tiang lahir beleq dalam agama Islam. Niki suatu kenikmatan. Terus selanjutnya adalah pelungguh tiang termasuk jari umat Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi saq pertame, pelungguh tiang pulih ngiring leq pengiringan tiang pelungguh saq bait pelajaran leq peninggal dunie nike adalah pertame baruq zikrullah. Nikmat yang luar biasa saq tejariang tiang pelungguh. Rage niki fi ahsani taqwim. Dengan bentuk yang sangat indah, dengan bentuk saq sangat solah tejariang siq manusie tiang pelungguh. Mbe silaq saq laki gagah-gagah, saq bini niki enges-enges tan tejariang siq Allah Taala, muq lengkap. Ndeq tuah tepesen-pesen juluq niki. Penentang pelungguh tejariang, alhamdulillah. Nggih, bersyukur, enget jok Allah Taala, sebut la ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, bentuk enget. Pelungguh tiang tejariang penentang due. Ndeq tuah mesen bejulu muri niki, ndeq tuah te-request. Nggih, ndeq tuah request mate, piaq mate due, ndeq tuah te. Muq tekoloqan due leq julu tiang. Bersyukur muq ande taq bayang-bayangan, muq taq tekoloqan mate sekeq leq julu, mate sekeq leq muri. Muq berembe ruen manusie demen kemalem baki berati ni, muq takut tete. Bersyukurlah, alhamdulillah. Sekediq gati te. Perkara sepele ruen te. Allah Taala jariang penentang jok pelungguh. Allah Ta'ala jariang tiang pelungguh sami pendengaran. Kento katur. Alhamdulillah, kento ket niki tang setepeng betaon sempurna ta. Kiri kanan taon kentok niki ta. Mu ande na setoe le taon samangkin le kiri niki. Hamu ha kanan mu tetongke le taon. Mu berembe ruan di mau kena halo, halo ni makolo anu HP menjebuitem. Bersyukur, alhamdulillah, enget nikmat Allah Ta'ala. Begitu seterusnya. Nah, mu berembe ta syukuri niki, pergunakan nikmat niki dalam taat. Kadu kawih nikmat niki dalam taat. Sebelum nanti pelungguh tiang ndeq tao kadu kawih dalam ketaatan ini, tingkar leq nikmat niki bahaya. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Bersyukur, Allah tambahkan nikmat niki, terombok keberkahan nikmat. Ingkar leq nikmat niki dan azab Allah Ta'ala ndaraq kacen pade kepedih. Pedih azab Allah Ta'ala niki ndaraq kacen pade kepedih. Lamun dengan sai, dengan ingkar, dengan kufur nikmat, hambe tereken kufur nikmat, tebeng nikmat, segale-gale bentuk nikmat saq araq, mun ndeqn tao kadu bersembah sujud kepada Allah Ta'ala, ndeqn tao kadu nikmat niki ibadah kepada Allah Ta'ala, maka dengan niki terekeng ingkar. Tiang pelungguh sami ticat kesehatan, ticat umur. Nggih, umur niki luar biasa. Tan tesanjung siq Nabi. Nggih, Nabi basen Nabi, khairun nas, basen Nabi. Sesolah-solah manusia, sebagus-bagus manusia, sebaik-baik manusia, sesolah-solah manusia adalah saq beromboq umur, wa hasuna amaluh, dan bertambah baiknya. Wa syarrun nas, selengeq-lengeq manusia, secele-cele manusia, selacur-lacur manusia, bertambah usianya, wa sa'a amaluh, tetapi bertambah buruknya. Tinggal pilih tiang pelungguh. Belo umur, nggih, solah, terekeng siq Nabi, khairun nas, tepuji siq Nabi. Sesolah-solah dengan, sebagus-bagus dengan adalah orang yang bertambah usianya dan bertambah baiknya. Seburuk-buruk manusia adalah yang bertambah usianya dan bertambah buruknya. Nggih, mu tinggal tiang pelungguh pasang diri. Ajari dengan saq beromboq umur laguq tehina, atau ajari dengan saq bertambah usia tetapi disanjung oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sengaq kembe sami jamaah, umur pelungguh tiang niki bertambah dait bekurang. Umur niki beromboq dait bekurang. Nggih, mbe ruen beromboq enten? Beromboq kongoneq tirup. Mbe ton bekurang? Bekurang jatah irup. Iya, tak matur selalu tu. Saq lingsir tentu yang ninggal dunia. Saq bajang belum tentu nia dait toaq. Nah, niki sebagai renungan leq tiang pelungguh. Bahwa niki nirun saran ninggal niki ta. Oleh sebab niki maka umur niki teng ibaratan maraq tan es batu, Bapak Ibu. Es batu niki yang kadun maupun ndeq sepelungguh sami tang tetep nia mencair. Begitu juga dengan umur, mau dipakai baik, mau dipakai ndeq, yang kadun solah maupun ndeq umur niki tang pasti akan berakhir dengan kematian. Pasti nia berakhir siq kematian. Oleh sebab niki maka kesempatan yang Allah berikan kita pergunakan dengan sebaik-baiknya. Embo ket niki, napas tiang pelungguh lebih tiada berharga nilainya. Napas tiang pelungguh niki. Napas embo ket niki nenten araq harge. Nggih, yam kanun tanding siq berlian, tanding siq permata, ndaraq aji embo niki. Di saat berhenti napas niki, ndeq tao tulak malik. Oleh sebab niki maka pergunakan dengan sebaik-baiknya. Silaq ngiring kembali kepada Allah Ta'ala dengan ibadah, dengan ketaatan, dengan bertaubat. Nendeq bae jari STNK jaq nyalaq. Nyalaq mau jari STNK. Napi kenen STNK, sudah tua nakal kembali. Nah, onyaq-onyaq niki. Nggih bahaya no, nggih. Oh, STNK no bahaya. Napi STNK, sudah tua nakal kembali. Wah, ampun jepun, ampun, mu itu na bejigar-jigar yang tepretok, tepretus si malaikat maut masih nak macem-macem. Onyaq-onyaq niki napi kapik. Mulai jengkang teni isaq masjid, jelok teni isaq. Wah, toaq-toaq ni ya, ten saq macem-macem entah. Nggih, hati-hati. Nggih, hati-hati. Onyaq-onyaq. Ape karena umur niki, irun batuk-batuk sekediq doang lalu, mangkin batur. Kesaruq-saruq masih mati itu. Niki baru nyeke ngeraos, nelpon halo-halo ni mati itu. HP. Nggih, nggih mati niki itu. Nggih, Allah. Nah, ni, HP, HP. Nah, iya perlu saling elingan, saling nasihat. Ape-ape. Nah, ni. Terus yang kedua, terakhir adalah zikrul maut. Enget mati. Enget mati niki ndeq maran tasa zikir dah. La ilaha illallah, la ilaha illallah ngurip. Ndeq maq demen tesuruh enget mati, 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 mati ya base mendeq. Tetapi sadar. Enget mati niki sadar bahwa pelungguh tiang akan berakhir. Sejauh mana pelungguh tiang melangkah, sejauh mana pelungguh tiang ya kadu usia, kadu umur niki, pasti akan kembali kepada titik yang sama, yakni meninggal dunia. Pasti. Kullu nafsin dha'iqatul. Kan wah jelas. Nah, tiang pelungguh sami, saq aran mati niki ndeq araq pembaraq bejulu tu. Amun araq pembaraqan bejulu jaq molah tu. Nggih, lawaran tanak mangkin tiang. Mun dateng malaikat maut. Side umur mekaru belas taun nguni. Nggih. Umpame niki tiang, nggih. Umpame anak karu belas taun nguni umur. At beraka lah terus dia. Nah, ni kan umur 140 ande. Nah, lemaq 148 tu kaq pacu ni. Karing-karing 2 taun munggah ante teingsah masjid doang. Nggih, 148 enggaq anak purut bejigar, at ngenem, at botoh, at penine, enggaq anak purut, waduh. 148 taun, wah, karing 2 taun dengan mau demel inggas, mau demak tasbih, 2 taun. Lalu karena ndeq araq pembaraq bejulu, dan mati niki datangnya bakal tiba-tiba itu segera. Ndeq araq pengenuanan, ndeq araq pembaraq malaikat maut niki sami jamaah, wah, tecabut rase periakan. Ndeq araq periakan, araq malaikat maut niki menonton kurus dengan sintan sakit masih merurut ape nyawe. Nah, ndeq araq kajen pade kegemes niki tecabut periakan malaikat maut. Nggih, amu apik-apik, "Aina ma takunu yudrikkumul maut fi burujim musyayyad." Di mana saja kalian berada, mbe-mbe taoq amam teboyaq doang siq aran mati. Sekalipun dia bangun benteng yang kokoh, benteng yang kuat, yang berlindung daripada malaikat maut, benteng amun piaq nu tem nyebut, tulim tekelokok. "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Di mana saja kalian berada, dalam keadaan bagaimanapun, ndeq araq periakan malaikat. Alai kembe unin ndeq araq periakan, mbe-mbe keadaan, mbe-mbe taoq. Aran malaikat maut niki tiang mun dateng aran mati, timaq makanya kem, anu, pasang tajin manuk masih tutun dateng, tutun tekelokok siq anu malaikat maut. Endi make do bareh julu en, masih kaki tukang mati melilaq doang, unin ndeq araq, amun tutun tekelokok malaikat. Mbe ton mati unin tutun bilin nyeken tonjok siq tajin manuk unin, bayu. "Aina ma takunu yudru," jelas ini Quran. Di mana saja kalian berada, akan dijumpai yang namanya mati. Mbe-mbe taoq, enggaq ada berembe pun. Ayam leq masjid, am tedait siq mati. Ayam leq kalangan gocek, am tedait siq mati. Ayam leq kalangan botoh, am tedait siq mati. Ayam solah lengeq taoq menu, itu doang tempoyaq siq mati. Ndeq na periak-keriak, ndeq na kene ndoq julu aneh, anti noliq tebali beto cabut nyawe malaikat, ndeq araq bun cucu. Nah, bau-bau cucu-cucu njaq kedem anak badeq ni. Ye mau apik-apik, datangnya secara tiba-tiba dan ndeq na araq pembaraq bejulu. Mau manusie niki terakhir, ndeq na dengan wikan, piran, jelo, malem, bulan, totaq mati. Ini terakhir tiang sampaikan. Ndeq na araq taun, bulan, tamaq wikan, sengaq mati niki rahasien Deside Allah Taala. Nggih. Munggah entan taun diriq, entan mati siq manusie, almarhum niki, maraq pedare niki adalah waktu saq tetalekin tu kubur nu. Tu jaq metaun diriq mati lemaq. Nggih, waktu saq tetalekin nu tetaun diriq tet mati. Napi base Tuan Guru? "Ya Abdullah ibn Abdillah. Ya Abdullah ibn Abdillah. Ya Abdullah ibn Abdillah." Base tukang talkin. Demet tempuh arat, bapak ni fulan bin fulan, hamba Allah. Tu, tot bukaq penenteng siq pelungguh tiang mutah mati. Pengempuh pertame nu bukaq mate pedare nu ni tu dalem kubur nu, 500 tumput nu. Nggih. Laguq ie to hebat. Syukur-syukur saq tu dalem kubur ton bukaq mate. Ande naq nyeken tepandi. Entan di mene tesiram. He, ulih no pelai lah tukang pandi no jaq raraq. Tiang ati maq gondrong jari tukang pandi masih menang meleng jaq raraq doang je. Apalagi terus niki jare gelontak sedaq kelambu pemandin. Laguq syukur-syukur saq tekubur ten meleng, aneh bae. Allahu Akbar, mande nanyeken tepandi siram bebaq uni tebae doang. Berembe-rembe kewanen, berembe-rembe tat kangen, berembe-rembe tat cinte, pelai doang. Ndeq maq goyo maq lalo yaq kapung, ndeq mena buka mate, pelai tu. Nggih. Tuh, meleng, tuh, leq dalem kubur. Ya Abdullah ibn Abdul, tempuh malik, mun tuwis mayit niki ukuran poset. Tuwis tarik lemaq. Deme muah tuwis ukuran poset, tempuh malik, kecengor jok kiri kanan, bawah atas, muq terus tanaq, tereng, tipah, macem ruen nike, aneh mate karan. Tuh, tonton diriq siq pedare ntan mate. Yang pelungguh nike wah tetuikan ntan mate. Nggih. Nah, niki sami jamaah. Mbe ruen bukti sampun terjadi. Eleq sopoq taoq. Due dengan ninggal di waktu yang sama. Muq kubur bareng. Lah, taun tetukaq bareng, so, satu masjid, satu mukim, satu masjid, satu tempat pemakaman. Nah, muq saq pertame niki, jam yang sama taun tetukaq, laguq ndin mele haq bareng nike entan aden haq parik tebacaan talqin haq due niki. Sengaq araq menantih. Araq menantih ustaz tu ya bacaan talqin ndin mele kadu haq araq nu. Aku jaq bareh unin timaq anak murian jok adeq bae mayit tie leq baun kubur unin keluarge, kan. Nu kadu bace talqin nu ni, nggih, ndin mele kadu tuan guru araq nu. Ah, jari bejulu sekeq niki jari. Muq deket kubur haq sebelah nike tekoloq jasad niki masih leq kurung watang. Saq sekeq pentun tebacaan talqin. Papah haq baruq niki sami jemaah. Ya Abdullah ibn Abdillah, sampe telu kali. Muq jangken bergetar mayit saq leq atas nike tuwis, dah. Jangken anu tiang begerik tereng nike tang kedantuk dengan demen cengak niki. Untung kan hande kadu besi, kadu demoken mayit niki. Laguq untung saq tereng ben landeng bocor mayit niki. Begaq getaran, dah. Nah, niki bukti. Nggih, erut, ya. Nah, niki. Jari, niki sami jamaah yang kami muliakan, hormati, Pak. Tiang pelungguh, tutot wikan, tutot taun diriq, tet ninggal dunie setelah kita terbujur, anu. Maka, sebelum jasad pelungguh tiang terbujur kaku, sebelum jasad dimandikan orang, sebelum jasad dikain kafankan orang, sebelum jasad dimasukkan ke keranda jenazah, sebelum jasad pelungguh tiang digotong orang, sebelum jasad dibawa ke masjid, sebelum jasad niki tejauq jok pemakaman, mari pelungguh tiang perkaya diri, pesibukkan diri tiang pelungguh dengan amal soleh, dengan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dunia tempat meninggal, akhirat tempat abadi. Sami jamaah. Oleh sebab nike, tiang pelungguh sami persiapkan diri dengan sebaik-baiknya, tentu dengan ketaatan, dengan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.